Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Wa huwallazi 'allama Adamal asma'a kullaha. Summa 'aradahum 'alal malaikah. Wassalatu wassalamu 'ala nabiyyi hadzihil ummah, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad, sahibis syafa'ah, wa 'ala alihi wa ashabihi min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Al-ayah, sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'da. Hadratal muhtaramin sadhâjâ para alim ulama, alladzina hum surujud dunya wa masabihul akhirah. Jajaran pengurus dan dewan guru di lingkungan Lembaga Pondok Pesantren Al-Azimi, khususan khassah dâ' panjhennengnganèpon sè molja Hadratal Mukhtaram Kiai Ahmad Nasiruddin, selaku pengasuh utama sekeluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapak Kepala Desa sareng sadhâjâ staf bawahanèpon, beliau kasokan hadir è malem arè mangkèn, sè sanget bhâdhân kaulâ hormatèn. Bapak-bapak muslimin, ibu-ibu muslimat, kong-langkong sadhâjâ para wali murid, sadhâjâ para wali santri sè padâ molja, tor moghâ-moghâ èmolja'aghiyâ sareng Ghustè Allah. Secara singkat, è zaman akhir akadhi mangkèn para rabu, manabi urusan èlmo sareng pendidikan nèka bi' Ghustè Allah ètotta' mangkèn, ètabur. Mulai dari kota metropolitan Jakarta sampai ke pelosok-pelosok desa, bahkan è attas ghunong, mangkèn nèka bâdâ madrasah, bâdâ pondhuk pesan. Manabi urusan èlmo bi' pendidikan, mangkèn ka'dinto ètotta'. Tapè sayang, Ma', urusan akhlak mangkèn nèka ancor. Urusan akhlak, urusan tata krama nèka mangkèn ancor. Padahal sè matèngghiyân dârâjhâddhâ manossa ka'dinto bânnè èlmona. Sè matèngghiyân dârâjhâddhâ manossa bânnè ibâdâna. Tapi yang membuat manusia tinggi derajatnya nèka gara-gara moljâna akhlak, moljâna tata krama. Iblis kènto bânnè ghendheng, non. Iblis nèka bânnè goblok. Iblis nèka dhâri alèmma sampè' dhâddhi dosènna malaèkat. Malaèkat kabbhi nèka ma' dhingèn ngajhi ka Iblis. Iblis nèka mon ibadah rokona tok sajhâm ta' marè, aroko' tok. Orèng leggung, alhamdulillah. Asolat Isya pa' raka'at 5 mennit rèngkes marè bi' masang salebbhâr. Iblis rokona tok sajhâm ta' marè. Tapè sayang, Iblis bânnè èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah. Iblis kènto èconglettaghi sareng Allah, dhâddhi makhluk terlaknat dhunnya akhèrat, hanya gara-gara sombong, kaèlangan akhlak, kaèlangan tata. Saporana kaulâ dhung-kadhung èonjhâng kodhu madhâpa' dhâbu. Tangki ta? Ya, urusan panjhennengngan ta' parcajâ, ya kaulâ ta' ngurus, jhâreng sampèyan bânnè ponakan kaulâ. Ya. Bengko marè pangajiânna molè, tao haram molè. Kèng mandhâr manfaata, mandhâr barokah. Kaulâ nèka ibarat montor ajhâlân, dhâddhi bhuto bensin. Arè Pertamax ya. Arè Pertalite. Arè premium. Mon sampèyan jhâreng montor mogok, neng-enneng la, ghi. Kaulâ yakin panjhennengngan sampon paham. È Leggung kènto masjid, setiap maso' bâkto solat, nèka sebelum adzan biyasana bâdâ tarhim. Ghi napa ghi? La di tengah-tengah bacaan tarhim kènto akan muncul kalimat indah sè mojhi akhlakka Ghustè. Ya karimal akhlak. Bân bâktona. Wahai manusia yang mulia akhlaknya. Kanjeng Nabi bi' Allah sè èpamèrraghi bânnè èlmona. Kanjeng Nabi sè èpamèrraghi bânnè ibadana, tapi yang diproklamirkan oleh Allah, "Ya karimal akhlak," è manossa sè molja akhlakka. Karena akhlak yang membuat manusia tèngghi dârâjhâddhâ. Ya karimal akhlak, nèka jhâ' adhu bi' pangkatta presiden, jhâ' adhu bi' pangkatta menteri, jhâ' adhu bi' pangkatta DPR, gubernur, bupati, apa polè karo RT. Karena mon presiden, menteri, DPR, gubernur, bupati, arèya sè ngangka' ra'yat lèbât pèlèyan. Mangkana mon dhâddhi, arè mon dhâddhi, Cong. Mon dhâddhi toju' korsè neng sakejjhâ' 5 taon. Mon 5 taon ta' toron, rammè unjuk rasa arapa? È budi bânnya' sè aghântèya. Anapa? Jhâ' angkatanna ra'yat. Masa bâdâ è Madhurâ nèka bâdâ kèyaè pensiun, bâdâ? Ada ulama pensiun. Karena sè mèlè Allah, angkatanna Allah, gara-gara moljâna akhlak, moljâna tata. Sè nomer dua, mon presiden sampè' bupati karena pèlèyanna ra'yat, arè mon terro dhâddhiyâ kodhu mabânnya' masang banner. Kodhu pènter masang ghâmbhâr. Ghi' ta' coblosan kan bânnya' bhâr-ghâmbhâr èbung-èbung. Bâdâ sè noghi kanacem. Ya bâdâ sè noghi bhârungan. Malah bâdâ sè noghi rombongnga bakso. Fotona cem-macem. Bâdâ foton calonna neng sanèka. Malè manarè', kèng bi' orèng èrasanè jhubâ', arè ghi' ta' dhâddhi la ngamok can. Bâdâ sè ghâmbhârân neng sanèka. Mon can kaulâ ghântheng pon neng sanèka. Kèng bi' orèng èmanè jhubâ', arè songghun mènta sapora, karena tak bisa beri apa, ya. Mala bâdâ sè neng dâ'iyâ, Bu. Aro jhâ' ngajhâr, Bu. Nyalon du kalè ta' dhâddhi. Dhâddhi, sakitnya tuh di sini. Moso' bâdâ orèng dhâddhi ulama nambu masang banner, bâdâ? Bâdâ orèng dhâddhi kèyaè nambu nyercer ghâmbhâr? Adâ', karna angkatan Allah, gara-gara moljâna akhlak, moljâna tata. Mandhâr ngajhi kènto manfaat barokah. Polana mangkèn, Bu, è jhâbâna mangkèn ancor. È jhâbâna mangkèn la cè' bânnya' na'-kana' cèng-lancèngan, antèngan salajâ. Sala ghi' akalongan talèn sapatu. Dâ' iyâ rè obun ghi' semmèr mèra biru. Anèka sè bânnya' è Jhâbâ. Alhamdulillah, kaulâ ngèdhing kabhâr è Madhurâ can tadâ' bidhâna. Padâ. Iyâ padâ jhâ' la sapopona. Manabi na'-kana' lancèng antèngan salajâ ghi' bâdâ pendhâna. Anapa? Na'-kana' lancèng rè dhârân panas. Sè lebbi ancor mangkèn akhlak, Amit. Sè lebbi ancor akhlak mangkèn, bânnya' rèng binè' arrokan pandâ'. Mon sè arrokan pandâ' paraban pendhâ, la towa. Bâdâ tadâ'? Dhu ma' ta' kaca kabâthok, ghi. Arè akodhungan alondrèsan ta' pola entar ka pangajiân. Molè pangajiân ngarottoy kodhung. Bâjâ ghâbây ènthèng, Ustad. Orèng binè' kènto bâdâ pernyataan makola cokop kerras. "Al-mar'atu imadul bilad." Orèng binè' rè cangghâ naghârâ, Cong. Orèng binè' nèka pilar-pilar naghârâ. "Idza saluhat saluhat," mon orèng binè' akhlakka ghi' ghântheng, Indonesia èpimpin sèra pancet ghântheng. Tapè "wa idza fasadat fasadat," mon orèng binè' akhlakka la ancor, Indonesia pimpin sèra pancet ancor. Kèdingngaghi, rètè? Jârèya la nondhu', marèn karè sè nyapcap jâ. Amit, amit. Arè sè andi' ana' ngermet è adâ' arè ana'na sapa'an. Ma' pas nya'-bânnya'na ghâbây ana'. Jhâ' la tao bherrâs larang. Kakè ana'na sapa, kakè? Sè maksod kaulâ, anèka na' poto è adâ' sè lakè' theng-ghântheng, sè binè' din-ladin. Arè sè lakè' bâdâ sè nga' SBY rè. Bâdâ sè nga' Habibie. Yâ, bâdâ sè nga' Sule. Kakè dâmma bhâi. Arè nè' binèn din-ladin, bâdâ sè nga' Syahrini. Bâdâ sè nga' Inul Darah Tinggi. Sè èmaksod kaulâ, Ma', na' poto nèka mon sampèyan pernah mèkkèr, Na' poto èadâ' sè din-raddhin, sè theng-ghântheng, arè bhâkal ngadhebbhâna 10 taon sè bhâkal dâteng. 10 taon aghi' nèka zaman cor-ancoran. Mèlan mon terro andi' ana' salamet bhâjrâ jhâjâ molja, molaè mangkèn jhâ' sampè' ta' èpamaso' ka pendidikan. Ulama bân kèyaè sè tombu nga' kolat è Bhângkalan, arèya, Cong, rata-rata marè ngakan madrasah, na'. Abâ engko' makè karo orèng Jhâbâ, engko' rè, Bu, ngakan madrasah 12 taon, Bu, yâ gigi petthak kabbhi, petthak kabbhi, petthak kabbhi. Anapa? Madrasah andi' tugas kaangghuy abhingkèlè akhlak ana' poto. Madrasah andi' tugas kaangghuy nyervis akhlak ana' poto. Madrasah punya tugas kaangghuy nyampornaaghi akhlak ana' poto, malè dhâddhi na' poto sè salamet, bhâjrâ, jhâjâ, molja è dhunnya ngantos paghi' ka alam akhè. Mandhâr na' poto sè sakola kanto èlmon barokah manfaat. Sènga' jhâ' kala ka orèng Jakarta. Orèng Jakarta nèka mangkèn mèkkèrè zaman ancor nga' nèka. Orèng Jakarta sadar, ana'na rèng Jakarta tako' rosak, mangkèn bânnya' sè èkèrèm ka Jhâbâ Tèmor, èsabâ' ka pondhuk pesantren, èpanyarè èlmo. Ana'na rèng Leggung èkèrèm ka Jakarta nyarè lako. Pas salèbân è dimma rè, tao? Sènga', sènga', sè andi' pottra ghi' ta' maso' ka madrasah, ghi' ta' èsabâ' ka pondhuk, dhuli pamaso'. Mon soro sakola madrasah ta' poron, tokol, Bu, bettessa iyâ. Tokol, Pa', bettessa, Pa'. Lè ta' rogi sampèyan lambâ' aghâbây ana' sara, Pa', nambu ajhâmo. Arèya cèng-lancèng aghellâ' tato apa, kakè? Oh, mata arèya. Anapa molaè mangkèn kodhu maso'aghi ka madrasah? 10 taon aghi' zamanna kacor-ancoran, ma'lè na' poto tettep salamet, bhâjrâ jhâjâ molja dhunnya akhèrat, insya. Pon. Seorang guru besar, Syaikhona Kholil Bangkalan, nèka bhujun sampèyan. Syaikhona Kholil Bangkalan kènto ulama besar. Kiai As'ad Situbondo, aro lambâ' ngajhina ka Syaikhona Kholil. Kiai Hasan Sepuh Genggong Probolinggo. Kiai Zaini Mun'im Paiton Nurul Jadid Probolinggo. Wâ'-duwâ'na lambâ' ngajhina ka Syaikhona Kholil. Kiai Abdul Karim Lirboyo, Kediri. Pondok salaf terbesar di Jawa Timur, lambâ' ngajhina ka Bangkalan. Napa polè Kè Hasyim Asy'ari, pendiri utama NU yang lahir di Jawa Timur, tepatnya di kota Jombang, anèka lambâ' ngajhina ka Bangka. Syaikhona Kholil è bâkto ghi' lancèng, mondhuk è Bângèl la keramat. È bâkto mondhuk neng è Bângèl, sempat aghâbây tong-tong dâri perrèng. Onèng tong-tong? Tong-tong rè, Cong, mon la maso' bâjâ solat, ètabbui Bângèl bi' Kè Kholil. Ètabbui Bângèl, èkèdhing ka Bangkalan, Pak. Keramat ta' keramat? Ghi' lancèng nabbhu tong-tong è Bângèl, èkèdhing ka Bangkalan. Abâ lambâ' tadâ' sinyal, Cong. Adâ' WA lambâ'. Adâ' YouTube. Tapè Syaikhona Kholil ghellâ' non, akhlakka nga' rèya. Akhlakka Syaikhona Kholil ghântheng. Kaulâ maca lembaran buku hariannya. È sèttong bâkto Syaikhona Kholil meddhâl dâri dâlemma malampa. Malampa aghâmparan. Onèng ghâmparan? Sè tèdung jâgâ, bâdâ Kè Holil lèbât. Arè monyèn ghâmparan, ya. Onèng ghâmparan? Syaikhona Kholil man-kamman malampa, ta' toman nompa' Mio. Ta' toman nompa' Vixion. Napa polè nompa' Ninja mon ègas matadhâ'ân kopèng. Diman-kamman malampa. Mènta apa jârèya? Kè Holil lèbât nangès dhâddhi kakè. Pon, pon. Syaikhona Kholil malampa santai, enjoy. Karna pajhâlânna rèng wali nganèka. Mon pajhâlânna rèng leggung kang tarènga' rèya. Ijâ tako' ta' nyapo pasar. Syaikhona Kholil malampa santai, enjoy. Kaulâ nerrangaghi Kè Kholil malampa, arè mon sampè' totok sè marèya lagghu' sobbhu. Bâjâr apa tarèng apa ca'na engko'? Ila dhung-kadhung èonjhâng, torè pon jâ-kajâ wat-kowatan sampè' sobbhu, iyâ dâ' iyâ to la. Coma mon kaulâ pidato sampè' sobbhu, pas enga'a paberkadhâ. Iyâ ghâllu ra ghâllu. Lè ta' jâ-rajâ ghâbây berkat, carètana bi' kaulâ sensor. Lu, bâgiyân na'-kana' malè ta' ru-buruwân korong. Korong sabâ' budin pentas, ya. Jhâreng pas aghâbây ana' cè' bânnya'an. Pon, Syaikhona Kholil malampa, dâpa' ka terminal, dâpa' ka terminal mangghi dokar. Syaikhona Kholil ongghâ ka dokar, entar mèyos. Ongghâ dokar neng adâ', onèng dokar. Nompa' dokar neng adâ'. Karna sè nompa' nèka orèng wali, dhâddhi jhârân malampa nèka èpaon-laon. Enga' rè, Cong. Arè sokon jhârân, ya. Ya, pokok sampè' sobbhu rè la. Jhâ' sangkèngnga sè nompa' karo orèng leggung, èpasanta' ngarè. Karna sè nompa' Syaikhona Kholil èpaon-laon. Totor lekkas, jhârân nèka ajhâlân ollè 100 meter, Syaikhona Kholil mator ka sè andi' dokar. Jhârânna ma' cè' bhâghussa, Ma'. Jhârânna ma' cè' ghântengnga jhârân dâri ka'dimma. Sè andi' dokar ajâwâb jujur, "Cangkolang, Kèyaè, kènto jhârân dâri Bima." Bima nèka dâ' tèmor Bali, dâ' tèmor Lombok. Dhing la adhâbu jhârân Bima, Syaikhona Kholil mènta toron, Ma'. Adhu, burung, Ma'. Mon jhârân kènto jhârân Bima, kaulâ burung ta' nompa', tako' cangkolang. Arè, sè pèkkèr akhlak. Ma' cangkolangnga kèya ca'èpon sè andi' dokar, jhâ' karo jhârân Bima. Bâbânnè sanèka, Ma'. Polana ghuru kaulâ sè ngajhâr kaulâ è Mekka, orèng Bima. Nompa' jhârân Bima ta' bângal. Polana ghuruna orèng, arè akhlak. Ècapo' santrè mangkèn, makè ta' èsoro sepèdana ghuruna wer-suwer. Dâlâ èbâ'-tabra'aghi. Adâ' war-kalowar ta' dhâddhi wâng-ghuwâng ngontong. Mèlana Ustad. Dâmma bâgiyân Ustad. Na'-kana' mangkèn è sakola'an, è pondhuk, jhâ' terlalu ditekan ghun karo urusan kecerdasan bi' kapènterran. Tapè akhir zaman nèka ana' didik yang paling harus ditekan urusan akhlak bân tata. Karna sè matènggiyân dârâjhâddhâ manossa sakalèyan aghi' urusan akhlak bân tata. Ustad, manabi è pondhuk kaulâ, bâdâ na'-kana' nilaina 99. Pas sè sèttong 97. Kèng sè 99 ta' sopan. Pènter kèng ta' sopan. Lah sè 97 nèka pènter, sopan, ghun karo kacè' duwâ'. Arèya mon è pondhuk kaulâ bintang toladan èbâghi sè 97. Anapa? Menitikberatkan ke masalah akhlakul karimah. Mandhâr ngajhi nèka manfaat barokah. Mala è sèttong bâkto. È sèttong bâkto. Syaikhona Kholil jhughân malampa. Iyâ ngajhiyâ, orèng andi' ana' ngajhiyâ. Mangkana mon bâdâ ana' pas ngal-mabângal ka rèng towa, ridhona Allah ta' toron. Apa jhâ' nyèksa nga' jârèya? Sampè' è pintu gerbang sowarghâ rè, na', paghi' bâdâ tolèsan. È pintu gerbang sowarghâ rè, Bu, bâdâ tolèsan. Èkabâlâ. Tolèsanna bânnè "Selamat datang". È sowarghâ adâ' tolèsan "Welcome". Sè bâdâ nèka kaligrafi Arab. Monyèna nganèka, "Anti muharramatun ala kulli bakhilin wa aqin wa nammamin." Artèna ca'èpon Allah, sowarghâ kakè rèya haram èmaso'è orèng cerrè'. Ngèdhing, rè'? Bâjâ dhung matèdhung arè pengumuman penting rèya. Orèng cerrè' bânnè karo tè' tangghâ' maso' sowarghâ, haram. Mon la haram maso' sowarghâ, wajib maso' naraka. Na'udzu. Engko' apidato nga' rèya matoro', jhâ' la-bâlâ ka sè cerrè'. Sènga' jhâ' la-bâlâ. Polana sè cerrè' noro' aghellâ'. Padahal sè aghellâ' jâ palèng cerrè'. Sèttong. Orèng cerrè' haram maso' sowarghâ, berarti wajib maso' naraka. Sè nomer duwâ', sè haram maso' sowarghâ, wa aqin. Dhu, la nangès kèya rè, katolaran rèya rè. Jhâ' rèng pas ana'na pèng-rèmpèng. Lati, ghi' molè, Ti, ghi' molè, Ti. Sè nomer duwâ', sè haram maso' sowarghâ, wa aqin, mon bâdâ ana' bângal ka orèng, mon bâdâ ana' bângal ka rèng seppo, bâdâ manto bângal ka mattowa, bâdâ. Pajhât bâghenna' è dinna' rè bâghenna'. Kaulâ mon ngèdhing kabhâr bâdâ manto ta' nyapa bi' mattowa palèng ontep, kaulâ. Aro nyaman manto pappa'an. Bur-malebur mattowana ta' èsapa, tapè ana'na mattowana èkellon, nè. Kan ta' totodus, yâ. Manabi bâdâ ana' bângal ka rèng seppo, bâdâ manto bângal ka mattowa, bâdâ santrè bângal ka ma' kaèna, pacakang ibâdâ, rè-saarè apasa, bân bulân ka Mekka, dâlla kennal bi' onta Mekka. Kèng mala bângal ka rèng seppo, bângal ka mattowa, bângal ka ma' kaèna, haram maso' sowarghâ, wajib maso' naraka. Na'udzu. Apa sara, Cong? Wa' laènna ngajhiyâ èpabân-embân, aro. Arèya ta' andi' ana' molè dâ' emma' arèya. Dhu, jhâ' molè paghellâ' engko' ghi' ta' ongghâ, ora. Maaf, ada iklan lewat. Allahumma shalli ala Muhammad. Abâli polè, tarè-tarè. Pasèkèk, pasèkèk. Kaulâ kabhuru, Bu, kabhuru. Perjalanan kaulâ 6 jam, Bu. Kèdingngaghi, tèghâl, sambi jur-ngojur ta' apa-apa. Orèng ngajhi rè mon jur-ngojur lebur, nga' rèng juwâl sèrè. Aro sara, sala jur-ngojur nyandhâr ghi' cet-pècet, èko. Dhu matè yâ dâ' èbângon, ghâlâ. Pokok kaulâ ngajhi nèka dâri Banyuwangi sampè' ka Madhurâ. Nèngalè rèng ngajhi, rèng lakè' bi' rèng binè' jhâu. Mon orèng lakè' ngajhi patojhuna, sèghek mapan. Enga' rèya mon tang kanca. Aku. Mon kancana kakè jhâ' salbut, aro. Sè nomer duwâ', orèng lakè' rè mon ngajhi dimma èsep dâ' omongnga. Arè, enga' rèya mon tang kanca. Awu, mon kalona kakè, Bu, jhâ' nga' pasar Lomaèr. Iyâ, la ta' ngennèng dâri sejarana, Cong. Mon orèng lakè' kan sobung dhâbuna polana katoronan Bapa' Adam. Orèng mon omong Adam pastè akèkèp, rè, Adam. Ambu la. Mon orèng binè' kan bânnya' omongnga polana katoronan Ibu Hawa. Anganga. Arè, èbâlâi pancet. Coba, coba. Lagghu' bâdâ rèng lakè' dâri pasar pas apa? Dâri dimma, Ma'? Pastè jâwâb sakeccap, "Di pasar." Oh, wes la nga' jârèya mon tang kanca. Jhâjhâl rèng binè' dâri pasar pas apa? Dâri dimma, Bu'? Abâli' paha pidato. Adhu, kakè ta' tao lè', engko' ghellâ' ka pasar berangkat kol 7, tèngkan ko' jâ-ngajâ. Jhâ' andi' pèssè engko' neng 30.000. Dâ' iyâ rè kolèn ngènjhâm ka Matemor. Lè', ding dâ-dâpa' ka pasar engko' cèthak rè pellengngen. Sabâdhân bhârâng sè tongghâ. Arè tarèng gara-gara politik sabâdhân bhârâng ongghâ. Sè ongghâ toron pas karo salebbâr malolo. Andi' lakè' è roma, kakè ta' la tao kakan karo ajhâjhâng, alèngker ajhâjhâng, alèngker ajhâjhâng, ngetto'. Aghung ko' ngennes alakè kakan, jâ lè' cè' kastana, engko' bilân èpènta polisi kèng burung. Aku. Sar, sar. Mandhâr ngajhi nèka manfaat barokah. Pon, abâli ka Syaikhona Kholil. È sèttong bâkto Syaikhona Kholil lastarè solat duha, medhâl. Manamoy ka masyarakat, Pak. Dhâddhi ulama dhingèn nèka cèpon na'-kana' mangkèn ulama toleran. Ulama toleran nèka ghâlânon ghâmpang adaptasi bi' penduduk setempat. Encana kana' mangkèn, Syaikhona Kholil kènto familiar. Bânnya' familin. Lebur nyambung famili. Marè solat duha medhâl, malampa è ghâl-tegghâl. Dâpa' neng è tengnga'anna tegghâl kapangghi bi' rèng ngarè'. Onèng rèng ngarè'? Kapangghi bi' rèng ngarè', dâpa' toju', Ustad, mènta du'a. Allah. Seorang guru besar di Pulau Garam mènta du'a ka rèng ngarè'. Arè akhlak, rè, jeng. Orèng ngarè' èpèntè du'a jeng-ghujeng. Ampon, Kèyaè, jhâ' aghâjâ', aghâjâ' laèn apa? Abdhi dhâlem kènto orèng ba-ba-ba, ba-ba-ba rèya. Dâ' remma dhâbuna Syaikhona, "Eh, jhâ' ngoca'an nga' jâ jhubâ'. Ollè dhâddhi engko' bi' kakè, cong, mapanan kakè mongghu Allah." Arèya. Orèng nèka mon dâpa' sakalè ka Allah, bânnè aromasa mapan. Aromasa korang samporna. Orèng nèka mon dâpa' sakalè ka Allah, bânnè arebbhuwân neng attas, arebbhuwân neng... Mangkana mon bâdâ orèng aromasa mapan, bâdâ orèng leburna neng è attas, aro tandhâna ta' dâpa' ka Allah, ta' dâpa'. Ta' dâpa'. Arèya karna ta' dâpa' abâli polè arèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarè-tarè, sambil lalu matennang suasana, sè ta' teppa' tojjhun pateppa', lebbi khidmat, sakejjhâ' saos, malè tekka hajhât dâpa' ka Mekkah Madinah. Èajhâghâ du'a, kaulâ kaadâ' sampèyan noro' bunte', lagun kèdingngaghi, jhâ' ndher nyol-manganyol. Sadhâjâ mandhâr tekka hajhât aziarah ka Mekkah Madinah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. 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 Ya Rabba Zamzam wal Maqam, war Rukni wal Baitil Haram. Shalli ala khairil anam wal ali was sahbil kiram. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Mandhâr tekka hajhât kabbhi. Sopajâ ceppet dâpa' ka Mekkah, pabânnya' adu'a nga' ghuru. Sè nomer duwâ', pabânnya' maca Qur'an sorat Haji, li-bâli. Mon ghi' ta' tekka, tambâi sorat Ibrahim. Mon ghi' ta' tekka, Bu, makalowaraghi sorat tana. Mon boleh aghellâ'. Abâ mandhi jiyâ. Sadhâjâ mandhâr tekka hajhât. Allahumma shalli ala Muhammad. Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kènto non, palèng alèmma sahabat. Adâ' nandhingè alèm enga' Sayyidina Ali. Karna Kanjeng Nabi sè ngeklaim, "Ana Madinatul Ilmi." Engko' kotthan èlmo, can Kanjeng Nabi. "Wa Ali babuha," Ali pintu gerbang. Alèm. Dâri alèmma Sayyidina Ali, Malaèkat Jibril nèka ghetton. Malaèkat Jibril ongghâ mator ka Allah, "Ya Allah, abdhidhâlem nyo'on idin toronna ka bhumè. Allah mator, "Anu apa, Jibril?" "Abdhi dhâlem terro nyobâ'â alèmma Sayyidina Ali, ghân ka'dimma." Allah ajâwâb, "Iyâ la, toron ka bhumè. Ujilah Sayyidina Ali, jâ' uji, mon terro tao." Pon, Malaèkat Jibril toron. Aropa manossa biyasa. Pas Malaèkat Jibril mator ka Sayyidina Ali. "Sayyidina Ali, aropa manossa biyasa rè, Cong. Engko' kaulâ nya'-tanya'a. Malaèkat Jibril mangkèn bâdâ è kamma?" Sè atanya Malaèkat, berrâ' ta' berrâ'? Mangkana jhâman mangkèn bânnya' gubennur èpèghâ' KPK, polana è adâ'na ta' ètemmo jhâ' bâdâ KPK. Arè Sayyidina Ali ètanya'è Malaèkat Jibril, sè atanya Malaèkat Jibril. Dhu, dâ' emma polè arè kana, dâ' emma kakè. Mah, pas kadhâ' cè' lessona, kè. Lu kana korong-korong kana, jhâ' lè sero korong. Pon. Dhu, lè tobi' ghi. Embanti, embanti, kemma bunti. Allahumma shalli ala Muhammad. Inilah, engko' apidato ka pa'-bapa', wè, tèbâ adâ' sè nangès. Malaèkat Jibril mator, "Sayyidina Ali, kaulâ terro nya'-tanya'a, mangkèn Malaèkat Jibril bâdâ è kamma?" Sè atanya Malaèkat Jibril. Sayyidina Ali ajâwâb, "Mangkèn dhimèn, bi' kaulâ ghi' sarèna è langngè'." Sayyidina Ali ngabâs ka attas. Èabâs ka attas. Pas Sayyidina Ali mator, "È langngè' Malaèkat Jibril sobung. Kèng bi' kaulâ sarè bâbâ, èsarè bhumè." Ètengalè bhumè. Èlèng-lèng. Tor. È bhumè tadâ' kèya Jibril. Èsarè è poncak bârâ' tadâ'. Èsarè poncak tèmor tadâ', èsarè poncak dâjâ tadâ', èsarè poncak lao' tadâ'. Pas ngoca' Sayyidina Ali, "Yâ sampèyan nèka Jibril." Apa takerjhât makè Jibril? Alèm ta' alèm? Tapè Sayyidina Ali è sèttong bâkto neng-enneng bi' Kanjeng Nabi asorbanan, sorbanna ghâggâr. Dâ' remma can Kanjeng Nabi, "Khudz ya Aba Turab." Kala' sorbanna è bapa'na Abu. Arapa mè' ècellok bapa'na Abu? Sayyidina Ali dâri ghântengnga akhlakka, dârina andhâp, alèm ta' palang tangghung, tapè akhlakka neng adâ' andhâp asor. Anapa Sayyidina Ali mè' nyamaè Aba Turab, bapa'na Abu, andhâp asor? Karna Sayyidina Ali nèka mon ajhâlân, è adâ' bâdâ orèng sè lebbi seppo, Sayyidina Ali ta' bângal nyalèm. Jhâ' du-ghudhu orèng Islam, orèng kapèr. Orèng kapèr ajhâlân è adâ'na Sayyidina Ali, rèng Yahudi, polana omorra lebbi seppo. Sayyidina Ali ta' bângal nyalèp, tako' cangkolang, polana omorra lebbi seppo. Ècapo' santrè mangkèn makè ghâlânon. Ècapo' santrè mangkèn ghuruna èsalèp ta' ngebbel. Sènga', na', akhlak adâ' mon terro tèngghi dârâjhât. Iyâ, iyâ la, iyâ. Pajhât bâghenna è dinna'. Iyâ. Ontongnga na'-kana' kènè' ta' andi' dhusa. Makè la alembek è adâ'na ma' kaè lebur. Kèng mon embun jhâ' alembek ngajhi, mon ta' èantem bi' aku arè engko'. Na'-kana' nèka mon ta' andi' dhusa makè akal-pokal è adâ'na ma' kaè lebur, ta' andi' dhusa. Mangkana na'-kana' mon ta' andi' dhusa, mon jâgâ tèdung èsèyom, nyaman lo' cèlo' manès. Kèng mon pa'-bapa' è dâjâ rè, Bu, mon jâgâ tèdung jhâ' sèyom. Enjâ', sè nyèyom pompo kalènger. Karna mon sè seppo lebbi ghât bi' dhusa. Arè, arè. Arè sapa, rè? Arè, arè, arè. Arè mon yang-sèyang katemmo bi' ojhân, ta' osa soro, kalowar sakancan mandiyâ bengkang. Na'-kana' mon ta' andi' dhusa mandiyâ bengkang, foto lebur. Kèng mon embun jhâ' foto abengkang. Mènta kiamat, Bhângkalan kiamat. Haram makè engko' alonca' dâ' lao'. Lah, Amit, nèka mungkin lagghu' dumalem prèi, ghi. Sambung du'a, nèka tadi sudah diresmikan bahwa Lembaga Pendidikan Al-Azimi nèka akan membuka pondok pesantren. Alhamdulillah. Lagghu' dumalem pola prèi, kaulâ matoro'. Na'-kana' sè èdidik sataon malè akhlakka pancet buto, tatakraman pancet ghântheng, sènga' mon neng è compo' jâgâ'aghi kancana. Jâgâ'aghi pergaulanna. Karna orèng ca-kanca kènto nolar, al-mukhalatah mu'assirah. Pergaulan nèka pastè nolar. Ana'na sampèyan è madrasah nèka pènter, kèng dâpa' ka compo' kancana na'-kana' meller, jhâ' kobâtèr noro'. Ana'na sampèyan è madrasah nèka ta'at. Dhing neng è compo' ètorot abhâreng na'-kana' masakat, jhâ' kobâtèr noro', karna orèng aca-kanca nèka pastè nolar. Sampèyan mon akanca'an bi' rèng ngandhu'an dârâ, makè ta' noro' ngandhu', palèng kènè' sampèyan katolaran ngèbâ'aghi korongnga. Ngèbâ'aghi korongnga. Mon akanca'an bi' rèng tokang pandhi, makè ta' noro' panas, sarong noro' bulong, èalto' è apoyya. Mon akanca'an bi' rèng lebur karaoke, makè ta' noro' nyanyi, katolaran, noro' akenjeng. Ma' dhâddhi na'-kana' padâ na'-kana', rèng seppo padâ rèng seppo. Jhâ' rèng bâdâ bapa' nyapa bâyi. Polana bâyina lo'-la', bapa'na sè nyapa noro' malo'-la'. Ana' entapa Tatong, Na'? Ana' entapa? Ana' entapa Tatong sè dhânteng, sè dhânteng ana' entapa? Sala la malo'-la' ghi' pamaloppa ngoca' ana' entapa, sè aghârâp tapa? Arowa nyamana katola. Bu, Bu, sampèyan malem mangkèn ma' kodhungan kabbhi bâdâ apa, bâdâ apa? Bâdâ apa? Arè nyaman katolaran pangaji. Molè pangajiân ngerotoy kodhung. Abâ jâgâ, Pa'. Orèng binè' mangkèn mon è compo' nèkat, atana' polana ojhâng bânnè ta' akodhuwân, Cong, ta' akalambhiyân. Pas karo akotangan malolo, kotangnga ghi' pegghâ' salajâ. Pano la nga' Polo Jawa. Obu' la ta' soroy, mon tao grandong. Adâ' sè lakè' ngabâssaghi tapegghâ. Enjâ' sè lakè' sambi kor-kor-kor, aduh, bâdâ rama, aduh. Ontong bâdâ pangajiân katola. Lah, mangkana, Bu, andi' ana' nèka malè katolaran kanca sè mapan, saterrossa na' poto jhâ' sampè' ta' èpamaso' ka pondhuk pesan. Mangkèn lembaga yang paling bisa mengantarkan keselamatan putra-putri bangsa ke depan, karè sèttong mangkèn karè pondhuk pesan. Mèlana mon è ka'dinto mokka' pondhuk pesantren taon mangkèn, nèka parajâ sokkorra panjhennengngan, mandhâr terros dhâddhi lembaga pendidikan Al-Azimi nèka sè maju, subur, jaya, barokah ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Pon sè nomer tello'. Ana' nèka sopajâ langgeng, salamet, bhâjrâ, jhâjâ moljâ, orèng seppo mon marè asolat, asta nangka' na' poto du'aaghi ka Ghustè. Karena terlalu banyak perjalanan na' poto nèka sukses ke depan, antara lain polana bâdâ campur tangan du'ana rèng seppo, gara-gara èater bi' du'ana orèng. Ghustè Nabbhi adhâbu, "Du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi." Du'ana rèng seppo ka ana' dâri mandina padâna du'ana para nabbhi ka ommaddhâ. Ayo. Tèngghâl mon ta' osa du'a bhâsa Arab, tadâ' potongan pajhât la ta' ngennèng. La adu'a rè Madhurâ, kor du'ana rèng seppo ghâmpang èkabbhullaghi bi' Ghustè. Marè asolat tanang angka'. Torè, torè. Mompong aomong solat, kaulâ terro onènga sampèyan pajhujhur. Arè sè rabu rè sampè' mangkèn sè ta' tomana solat, ngacong. Sè ghi' ta' tomana bhâjâng ngacong. Enten kaulâ ta' lè'-bâlâ, haram ta' lè'-bâlâ. Alhamdulillah, tadâ' sè ngacong, berarti ghi' tao todus. Tèngghâl pon sè bâri'-bâri', sè pentèng marèn pangajiân. Asolat ghi, Bu, ghi? Sènga' mangkèn bânnya' rèng matè mendadak. Dâ' remma matè mendadak mon ghi' ta' solat, napa sè èghâbây tor-ator ka Allah? Sala mangkèn nèka bânnya' rèng matè mendadak, sè bânnya' èara bi' malaèkat maot bâgiyân sè po-lempo. Sè po-lempo. Abâ' engko' bân arè apasang ko' adièt. Malè ta' temmo bi' malaèkat. Bâ sampèyan ta' ngèdhing kabhâr, Ustadz Jeffrey rè ghi' ngodâ, jhâ' omorra neng 40 taon. Ustadz Jeffrey matè hat-sehat po-lempo, nyabâna èrampok tengnga jhâlân, malaèkat ta' tako'. Apolè karo tokang syuting rèya. Mon tepes kepessaghi kakè. Mandhâr lanjhâng omor kabbhi. Pon, marè asolat tanang angka', na' poto du'aaghi ka Ghustè. Du'ana rèng seppo rè mandhi, kong-langkong rèng seppo binè'. Ibu rè mon adu'aaghi ana' sakalèyan langsung dâpa' ka Allah. Mon pa'-bapa' adu'aaghi ana' sè dâpa' ka Allah nambu tello kalè. Tiga banding satu mandhiyân embu'. Karna ibu sè palèng sara arabât ana'. Embu' rè ngandung 9 bulân. Mon pa'-bapa' kan karo asepsap sè mangandung. Mon soro mangandung ngaap-saap. Abâ' orèng binè' mon laèr. Orèng binè' mon laèr, pelka' ta' sempat ngènom. Iyâ, mon engko' jhâreng ta' laèr, iyâ ta' apa-apa. Orèng binè' mon laèr, lapar, ta' sempat adhâ'âr. Ghi napa ghi? Orèng binè' mon laèr, na' sènga', jhâ' ngal-bângal ka embu'. Orèng binè' mon laèr, lapar, ta' sempat ngakan, Cong. Katondhu, ta' sempat tèdung. Orèng binè' mon laèr, dhunnya rè petteng. Pèlèna rèng binè' coma duwâ', engko' mon ta' matè odi', mon ta' odi' matè. Demi memperjuangaghi sampèyan malè kalowar ka alam dhunnya. Mangkana mon adu'a mandhiyân rèng binè', kèng sayang, rèng binè' mangkèn dâlmos, dâlmos. Kakè polè dâlmos kabbhi. Aro polè dâlmos kèya, ro. Ma' ta' dâlmossa, jhâ' rèng binè' mangkèn adu'a dâlâ nangès, èdhing-èdhingngaghi ta' rèng adu'aaghi sè lakè', tako' abinè polè. Ya, lana bennèyan kakè tè. Bâh. Kaulâ ngoca' nganèka bânnè tanpa dasar, Pak. Amèt, kaulâ mangkèn omor 60 taon. Kaulâ sèyang malem kalowar dâri compo'. Ro' jhâlân kaulâ andi' pelajaran. Setiap kaulâ kalowar, kaulâ mangghi tolèsan sè bâdâ neng sèttong karo, "Doa ibu." Restu ibu. Doa mama. Doa ummi. Ta' toman kaulâ nèngalè tolèsan doa ayah, doa papa. Doa abah tadâ'. Sè bâdâ doa mama, doa ibu, doa ummi. Surga di bawah telapak kaki. Bângal pa'-bapa' rè ngobâ, surga di bawah telapak kaki ghutè. Orèng binè' nèka bi' Haddad Alwi èangka', Pak, diproklamirkan ke dunia. Èghâbây judul lagu. Ummi, Ummi. Kan ibu, ro. Ummi, Ummi. Masa' bâdâ nyanyian, "Abah, Abah, Abah, Abah." Tadâ' sakalè. Mala orèng binè' nèka setiap taon bi' pamarènta diperingati, èghâbây hari nasional. Satu tahun dua kali. Yang pertama ada Hari Ibu. Bâdâ Hari Bapak. Yang kedua ada Hari Kartini, bâdâ Hari Kartono. Bu, mandhi duwâ'ân sampèyan. Ma', è Mekka, è Mekka bâdâ imam Masjidil Haram. È Mekka. Mekka rè dâ' bârâ'na mèra. Iyâ, terros dâ' bârâ'. È Mekka bâdâ imam Masjidil Haram, nyaman Abdurrahman Sudes. Nèka sowarana palèng nyaman, Abdurrahman Sudes nèka dikagumi umat Islam sadhunnya. Sowarana dhâri nyaman. Tapè Abdurrahman Sudes nèka è bâkto ghi' kana' mellèr. Dhâri mellèrra orèng seppona andi' tamoy, èmarènta'aghi dhâ'ârân, èbur-buru abu, tarèng mellèr. Jhâ' kakanan massa' èbur-buru abu. Embuna cerrèng, kèng cerrèng embun teppa' è nganèka, "Abdurrahman, arè kakanan massa' ma' èbur-buru abu, cong, kakè mellèr, yâ. Kèng kakè makè mellèr engko' embuna, engko' sè ngandung 9 bulân, engko' acerrèngnga ka Allah, engko' arekkessa ka Allah, engko' mènta ka Allah. Kakè na' makè satèya mellèr, bi' engko' èdu'aaghiyâ, paghi' mon dewasa mandhâr dhâddhi imam è Masjidil Haram." Tekka hajhât, jhâ' cerrèng embu. Mon orèng binè' dinna' kan laèn, mon andi' ana' mellèr, embuna kancor, adhuding kacèr sambi atarat, mosèng jârèya. Lho, mon ana'na ècellok mosèng kan berarti embun-embun mosèng. Karena sè adhâbu ibun bahaya, ana' makè ta' dhâddhi mosèng asli, kalakowanna pasara'an bi'. Mara, Bu, Bu, sampèyan malè yakin. Ghulâ bherri'in conto. Bâdâ ibu ghu-lagghu asapowan. Sapowan. Pas bâdâ na'-kana', ana'na lakè' omor 9 taon. È'-naè'an kakan pao. Bi' embuna ro-aro sakalèyan, karo. "Toron, Cong, toron, Cong, marèn ghâgghâr ghâdhighân," jâ. Na'-kana' omor 9 ler-meller pancet ngalacat. Embun terros sapowan. Asapowan sakejjhâ' talè'lap, ghâgghâr ongghu na'-kana'. Ghâgghâr ghâdhighân, pas ngoca' embun dâ' remma, jhâ' ghuru engko' sè ngoca', iyâ pajhât oca'an kakè sè merrè rè, Bu. Mandhi rèng binè'na. Bâ ta' sakonè'. Mon malem Mènggu nèka na'-kana' cèng-lancèngan, serempetan, tabra'an, labu. Gara-gara ana' kalowar embun kèr-pèkkèran, "Dhu, satèya malem Mènggu. Kacong kalowar wa nyambi biksen ghi' anyar, dâggi' la calaka', dâggi' la tabra'an, dâggi' la serempetan, dâggi' labu." Arasanan sakejjhâ' ghellâ' non, ambulan dâteng, jâng. Ana'na la labu ongghu. Ma' bisa, pas ngoca' embun dâ' remma, jhâ' engko' pajhât molaè maghrib sè kèr-pèkkèran kacong, yâ. Yâ kèr-pèkkèranna kakè sè merrè rè, tè. Mandhi ta' mandhi? Du'aaghi, Bu, ghi. Mon ta' tao adu'a bhâsa Arab, rè Madhurâ nga' nèka. Ya Allah, abdhi dhâlem mangkèn nèngalè zaman marèngès, ya Allah. Ana' dân kaulâ patoro'a ka ajunan, ya Allah. Pajungngaghi, ya Allah, kalabân taufik bân hidayat ajunan. Ana' dân kaulâ èlmona pabaroka'aghi, pamanfaataghi, ya Allah. Padhâddhiyaghi na' poto sè bisa macellep ka atèna rèng seppo duwâ' dhunnya akhèrat. Patekka'aghi hajat, ya Allah. Bhâghus urusan aghâmana, dhunnyana, kong-langkong urusan akhèratta. Kèdhing ngoca' dâ' iyâ ta' tao, Bu. Jhâ' sampèyan biyasana mon marè atana' biyasana èkabellè' sellè' ghândhèng tello'. Koto ghi' ta' ètemmo, kajhubâ'na tatangghâna sè tèndhâs la ngabi' tello' RT. Arè sa' ghellâ' rè pangalaman kabbhi. Adu'a abhâsa ta' tao, ta' osa abhâsa. Jhâreng Allah rè ta' kerrèng. Abhâsa ta' tao, ta' osa abhâsa. Ya Allah. Engko' ngabâssaghi zaman cè' marèngèssa, ya Allah. Sènga' tang ana' èpatoro' ka kakè, ya Allah. Pajungngaghi kalabân taufik bân hidayah ajunan. Ana' dân kaulâ jhâ' kaloppaè, èlmona paberkataghi, ya Allah. Pamanfaataghi, patekka'aghi hajhâddhâ, urusan aghâma dhunnya, urusan akhèrat. Bâ ta' ponapa mon pajhât la ta' bisa. Allah nèka dzat Asy-Syakur. Mon pajhât la ta' bisa narèma Allah. Allah nèka ghi' kerrengan rèng legghung, ma'. Abâ orèng legghung panakana la nyala tello kalè, ko majhâdhi, èosèr bi' majhâdhin. "Keluar! Tello kalè kakè la nyala ka engko'. Jhâ' eddhâ' tang roma kakè bi' engko' ghân satèya, ta' ètorana kapor, Cong, ètorana cèt, pola èson matè, ta' osa tegghu' tang mayyit." Dâ' emma' ma' kerrengan bi' Allah. Arè panakan karo la nyala tello kalè. Kaulâ bân sampèyan bârâmpa juta kalè la nyala ka Allah. Kor ghi' ghellem abâli ka Allah. Kapan dan di mana pun, Allah tetep narèma. Alhamdulillah. Ayo, du'aaghi. Sèrè sè adu'aaghi na' poto mon bânnè sampèyan dhibi'? Tatangghâ, ta' kèbhâr. Tatangghâ mangkèn legghung dâri rèpotta, ngèdhing adzan dhuhur ghighir. Ya Allah, la dhuhur, èko. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni. Wa waffiqni. Kaulâ bân hadirin nyo'ona sapora dâri sadhâjâ sala bân dhusa. Sobung sè bisa nyapora angèng ajunan Allah. Sobung sè bisa nyapora angèng ajunan Allah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni nafi'a wa waffiqni. Ta' kowat rassana ngadhebbhi naraka, lapar adhâ'âr dhuri, pelka' ngènom nana. Ta' kowat rassana ngadhebbhi naraka, lapar adhâ'âr dhuri, pelka' ngènom nana. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni nafi'a. Amalan maqbula. Allahumma shalli ala Muhammad. Wes, sè terakhir. Beccè' sokon lah, terakhir lah. Mon terro aghâdhuwâna na' poto sè ghântheng, akhlakka, langgheng, salametta, moljâna, ghi, Bu, ghi? Èkabâlâ'â. Orèng seppo kodhu lambâ' ka ghurunana. Sèra sè palèng lambâ' ka ghurunana, jârèya sè palèng sukses dhâggi'. Sampèyan mon ta' parcajâ, ta' osa maos kètab. Tèngalè ka'dinto pola bâdâ rèng soghi, tapè cerrè' ka ghurunana, ta' kèra dhâddhi ana'na, ta' dhâddhi. Ta' dhâddhi. Karna Kanjeng Nabi la acerrèng, "Al-bakhil ba'idun minallah." Orèng cerrè' nèka jhâu bi' Allah. Jhâ' la-bâlâ ka sè cerrè'. Orèng cerrè' nèka jhâu bi' rahmat Allah. Orèng cerrè' ta' èkaleburi Allah. Arè nas hadis. Mon la cerrè' ta' kèra dhâddhi rèng mapan. Arapa? Jhâu bi' Allah, jhâu bi' rahmatta Ghustè. Sè nomer duwâ', ba'idun minan nas. Orèng cerrè' rè jhâu bi' manossa. Parajâ compo'na, pamapan compo'na, pasoghi orèngnga, mon cerrè' ta' kèra bâdâ rèng tar-manamoy. Ma' dhâddhi sampèyan sè manamoy ka orèng cerrè', jhâ' rèng kocèng tako'. Kocèng rè mon èobu rèng cerrè' koros. Karna mon ngakan jhuko'na èpeddhâk sampè' dâpa' ka nyèburân. Lebur-lebur sè cerrè' noro' ghellâ'. Sè lebbi calaka' orèng cerrè' nèka ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Orèng cerrè' rè jhâu bi' sowarghâ, mala semma' bi' naraka. Na'udzu. Marèn pangajiân sadhâjâ mandhâr rejekkèna parèng lancar. Rejekkèna parèngna jembhâr. Latihan sedekah. Jhâ' nya'-bânnya' mon latihan ghâllu, 5.000, 5.000, 5.000, dâ. Karna orèng rè mon biyasa cerrè', pas asadhâka ramè-ramè rèya, aro biyasana sè kèr-pèkkèran dâlâ semaput. Dhâddhi latè kadâ'. Arè jhâ' la ghellâ', arè tang pèssè dhibi' ngèbâdhi bungkor, engko'. Haram ngèbâdhi bungkor. Padahal adâ' carètana orèng cerrè' èkasoghi, adâ' carètana orèng lambâ' èkamlarat. Sajân lambâ', sajân jembhâr dhunnyana, sajân cerrè', sajân sempit dhunnyana. Na'udzu. Mon ghellâ' sè terakhir, mangkèn palèng akhir la, pas ta' omonga polè. Sampèyan pa' la korang, jâ-kajâ ngonjhâng dhibi'. Iyâ enjâ', lè ta' lako ngampong malolo. Duma ta' paya molè lambâ' ngampong malolo. Bâjâ la ghellâ', arè aghâjâ' dhâggi' pataghu co-ngoco. Sè terakhir, Amit, nèka Ustad Pompong Apolong. Pendidikan nèka mon terro maju, ta' osa pendidikan, sadhâjâ pendidikan, organisasi, lembaga, masjid, nèka mon terro maju, nomer duwâ' nèka tegghu'. Sè partama, jhâ' tokaran. Mon la tokaran, masyarakat ta' parcajâ, Pak. Ghi napa ngghi? Parokon. Sajân rokon, masyarakat tamba parcajâ. Anapa? Karna panjhennengngan èangghep konsekwen negghu' hokomma Allah Subhanahu. Bâ, Kanjeng Nabi nèka berjuang makè kadhibi' bângal, Pak. Tapè Kanjeng Nabi nyontoè ka kaulâ ajunan. Kanjeng Nabi ghi' nyellok Abu Bakar, nyellok Sayyidina Umar, nyellok Sayyidina Utsman, nyellok Sayyidina Ali, sampè' èrangkum dhâddhi Khulafaur Rasyidin. Bânnè Kanjeng Nabi ta' bisa. Nyontoè kaulâ ajunan, mon terro sukses berjuang, kodhu bânnya' bhârengnga bân parokon. Langkong-langkong satarètan. Sidogiri maju. Karna satarètanan Sidogiri dhâddhi ma' kaè kabbhi, Pak. Di dalam sepakat kaangghuy mengurusi pondok pesantren. Lirboyo maju karna satarètanan kompak negghu' pondok pesantren. Maju. Sè nomer duwâ', pendidikan nèka mon terro maju, jhâ' sampè' du-ghâridhu urusan pècè. Jhâ' du-ghâridhu urusan pècè. Arapa? Masyarakat ta' parcajâ. Masyarakat ta' parcajâ. Lebbi-lebbi nèka mau memasuki bulan Ramadan. Sènga' Ramadan nèka bulân suci, usaha'aghi abâ' maso' ka Ramadan dâlem kabâdâ'ân suci, artèna, marè coblosan, marè coblosan pola pèlèyan ta' padâ, ayo bersatu lagi, parokon jhâ' tokaran, karna sampèyan nèka bhâkal katemmo bi' apes, mon la apes nèka bhâkal bhuto ka rèng laèn. Sampèyan ngèdhing kabhâr è kanto bâdâ rèng soghi, dhing la matè mandi dhibi', bâdâ? Bâjâ enjâ' mon bâdâ dhuli buru. Aro nyaman den-daden, lho. Apa mon è dinna' bâdâ rèng matè, bânnè rèng Jakarta salonca' kaadâ'. Bânnè rèng Sorbhâjâ salonca' kaadâ', palèng Pak Hansip rèya. Bânnè rèng Sorbhâjâ salonca' kaadâ', bânnè rèng Bhângkalan salonca' kaadâ', sè bhâkal alonca' kaadâ' mon bâdâ pa'-napa'an, tarètan bi' bhâlâ tatang. Anapa pangajiân mangkèn ma' sukses, jhâ' dhuk-leddhuk, jhâ' ghellâ' ojhân, ya polana sampèyan rokon. Kaulâ èonjhâng dâri Jhâbâ dâteng, parjhâlânan 6 jhâm, dâpa'. Kèng sampèyan ta' rokon, adâ' sè dâteng sakalè, apidato ka sapa engko'? Apidato ka jhângkar, è jhângko' ta' ghilâ. Gagal pangajiân mon sampèyan ta' rokon. Karna rokon nèka modal untuk meraih sukses di segala bidang. Mangkana ta' heran ketika pahlawan bangsa ikut berseru, "Marilah kita berseru, Indonesia bersatu." Ta' osa ro'-noro', bânnè upacara rèya. Dâri pentingnga ya, titip polè rè terakhir. Arè na'-kana' è adâ' rèya, mon tamat, terrossaghi ka pondhukkè, jenjang yang lebih tinggi. Polana mangkèn dhâng-kadhâng andi' ana' kellas sèttong MTS binè' bâdâ mènta la ètampanè. Alasanna tako' sangkal, cè' mattowan sakalè. Arè zaman la maju, adâ' kal-sangkalan, la, Tè. Kakè mon èbâbâkalè jhâ' ghellem, jhâ' ghellem. Jhâ' ghellem. Duma' ten-latèna jhâ' ana' omor 12 bâdâ mènta la ètampanè. Ana' nèka sajân tèngghi pendidikanna, sajân larang règhâna, Pak. Sajân tèngghi pendidikanna, sajân larang. Arè, na'-kana' è adâ' rè binè' rè mon sampè' kuliah ghellâ' non, sampè' andi' titel. Mon karo cèng-lancèngan leggung, mènta mundur, Pak, burung. Mèngghir, mèngghir. Arapa? Jelas secara akal ta' bângal mènta ana' lebbi pènter sè mènta budhu. Èngghi napa èngghi? Abâ jhâ' kabâtèr, dhu, kakè sajân tèngghi pendidikanna. Sè alamar kakè dhâggi' sajân pènter, è attassa kakè. Sènga'. Na' kèngèng ta' ngomong, mon bâdâ mènta jhâ' ghellem, jhâ' ghellem, jhâ' ghellem. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, kaulâ dâri jhâu coma nyambung du'a. Wa la bânnya' sè paè-keppaè nèser. Mon tao orèng juwâl sèrè. Orèng ngajhi rè sè palèng rajâ ghânjhârânna sè palèng ngojâng. Neng-enneng la ta' osa paè-keppaè. Jhârèng ta' kèra matè. Pa' la matè neng pangajiân matè syahid. Mon matè syahid la jelas sowarghâ la. Laèn mon syahid matè. Iyâ, makè nyaman syahid mon ta' abhâjâng, tè matè tong-pentongaghi. Iyâ, enjâ', Cong, bhâsa rè mon èbâlik, na', pangartèyanna ta' padâ. Matè syahid bi' syahid matè ta' padâ. Ètè botol bi' botol ètè ta' padâ. Mon ètè botol bâdâ aèng, mon èseddhot seggher. Tapè mon èkoca' botol tè, aèngnga tompes la karè botol la. Sala paham bi' paham sala ta' padâ. Mon sala paham kennèng rembhâk. Kèng mon paham sala, iyâ pas dar-nyaladar. Terros terrang bi' terrang terros ta' padâ. Jhâlân alobâng bi' lobângnga jhâlân ta' padâ. Hahaha, kan, arè. Mon jhâlân alobâng, Cong, palèng bahaya mangantol ebbhânna sapèda. Kèng mon lobângnga jhâlân, mangantolan sangkol. Pon, apa artinya ngajhi nèka abit mon sampèyan lagghu' ta' solat sobbhu? Kaulâ èghighiri bi' Allah, ghi. Tèghâl sakonè' mandhâr manfaat. Saporana ka Ustadz Nasiruddin. Ustadz Nasiruddin bân Dewan Guru kaulâ saporana. Kaulâ pidato nèng anèka. Kaulâ pidato nèro Kanjeng Nabi, nèro Wali Songo ta' bisa. Mon Kanjeng Nabi bi' Wali Songo mon apidato menangès orèng. Kaulâ marè latihan terro menangès orèng, ta' bisa sakalè. Orèng pancet aghellâ'. Dhâddhi kaulâ pidato menangès orèng ta' bisa, sè bisa maghellâ' orèng. Soalla bâdâ, Pa', orèng sè apidato sara'an bi' kaulâ, ta' bisa menangès orèng, ta' bisa maghellâ' orèng, èpatèdung kabbhi. Kaulâ dâri jhâu coma nyambhung du'a sadhâjâ sè rabu, kalabân barokah haflah imtihan, malem mangkèn mandhâr kaojhânanna rahmatta Allah. Palèman pangajiân marèn mandhâr ta' palèmanna orèng ètto', tapè mandhâr moghâ abhârengnga pangaporana Allah. Palèman areng-sareng barokana Allah. Palèman areng-sareng taufik bân hidayata Allah. Kalabân barokah pangajiân sadhâjâ sè rabu mandhâr ghi' tambâna kakowadhân iman lahir batin. Sèngghâ kaulâ ajunan bâdâ rèng-arèng odi' èparèngè kowat alako, èparèngè kowat ibadah. Saterrossèpon kalabân barokah pangajiân bilâ paghi' dâpa' ka ajhâl, sadhâjâna mandhâr moghâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Abhâkta iman bân Islam sè samporna. Madrasah bân pesantren Al-Azimi ke depan terus maju, subur, makmur, jaya, penuh barokah ila yaumil qiyamah. Kong-langkong na' poto kaulâ ajunan sè sakola ngajhi kanto, èpadhâddhi na' poto sè bisa ngangkat harkat dan martabat orèng seppo duwâ' dhunnya akhèrat. Amin bihaqqil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka faqihan fid din, wa ziyadatan fil ilmi, wa kifayatan fir rizqi, wa afiyatan wa sihhatan fil badan, wa taubatan qablal maut, wa rahatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa ladzatan nadri ila wajhikal karim, ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil mu'minin. Allahumma ahyina bit taqwa, wa amitna bit taqwa, wahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil muttaqin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli was su'i wad dhair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tasba, wa min du'ain la yusma. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah. Ya Rabbi ya Sami du'ana, ya Rabbi ballighna nazuru. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma khtim lana bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sè kènto korang lebbina mamator nyo'on pangampora. Hadanallahu wa iyyakum ila subulis salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.